Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share. Jadi ini merupakan cobaan pertama bagi orang yang duduk di sini, orang yang duduk di makam tauhid af'al ini. Orang yang sudah merasa nyaman berzikir tadi, nang sudah hatinya bersih dari dendam, dengki dan sebagainya itu, itu cobaan pertama yang diberikan Allah kepadanya, ya kena kabul doa, ditolong atas orang-orang yang memusuhinya, sehingga dia sudah merasa nyaman di situ dan terhenti sampai di situ. Kadada lagi ingin himmah untuk naik ke tingkat yang lebih tinggi lagi. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Wa qad taqiful qulub fi maqami nuril iman au maqami tauhidis sifat, fala tartaqi ila maqami nuril ihsan au maqami tauhidiz zat. Dan terkadang hati itu terhenti di makam nur iman atau makam tauhid sifat. Nah, inya ini sudah naik tadi. Asalnya inya di makam nur Islam, asalnya dia mantap di tauhid af'al, sekarang dia sudah naik. Nah, dia kada peduli orang datangan kepadanya, dia tidak peduli doanya kabul, dia kada peduli segala macam maunah yang diberikan Allah, dia kada peduli. Dia tetap hendak naik ke tingkatan di atas. Naik ke atas ke makam nurul iman. Naik dia ke atas ke makam tauhid sifat. Sehingga dia bukan hanya lagi menyaksikan fi'il Allah, tetapi bila dia melihat sesuatu, dia melihat bahwa itu sesuatu adalah merupakan kudrat, iradat, ilmu, dan hayatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini lebih mantap lagi nih. Kalau dahulu melihat apa, mendengar apa, itu fi'il Allah. Ini sudah naik. Melihat batu, oh, itu batu adalah kudrat, iradat, ilmu, hayat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya itu batu menunjukkan Allah tu kudrat, Allah tu punya iradat, Allah itu punya ilmu, hayat, dan sebagainya. Maulah ada batu, kadada kudrat Allah, kadada iradatnya, kadada ilmunya, kadada hayatnya. Nah, jadi ini orang sudah naik tingkatannya nih. Sudah naik. Nah, terkadang hatinya terhenti di situ. Dia tidak akan naik lagi ke makam yang lebih tinggi, makam nuril ihsan atau makam tauhid bizzat. Nah, dia kada sampai ke makam tauhid bizzat. Ini pun kalaunya ada sangat langka manusianya. Kalau zaman dahulu masih banyak aja orang-orang yang duduk seperti ini, yang makam tauhid sifat. Kalau wahini tinggal, kalau sekarang ya tinggal banyak buku-bukunya. Nah, sekarang hanya banyak kisah-kisahnya, hanya banyak karangan-karangannya. Kalau dulu memang banyak manusianya yang duduk di makam ini, yang duduk di kelas ini. Mereka sudah sampai ke tauhid sifat, sampai kepada makam nurul iman ini. Fala tartaqi ila maqami nuril ihsan au maqami tauhid bizzat, dia tidak naik ke makam nurul ihsan atau makam tauhid zat. Wa dzalik, yang demikian itu sebabnya sama seperti di atas tadi, imma li dha'fil himmah anit taraqqi. Himmahnya sudah lemah. Himmahnya sudah lemah. Keinginannya sudah kadada lagi untuk naik. Nah, sehingga dia terhenti di situ. Ini sudah orang wali ngarannya nih. Ini wali sudah ini. Sudah derajat wali. Orang yang sudah mantap duduk di tauhid sifat itu, itu sudah orang wali. Nah, karena wali itu pun ada makam-makamnya, ada tingkatan-tingkatannya. Nah, orang yang sudah mantap di tauhid sifat, nah, itu sudah termasuk golongan kekasih Allah. Nah, dia sudah merasa cukup di situ. Sebabnya, kenapa dia tidak mau lagi naik ke atas? Karena sudah lemah keinginannya. Wa imma li ru'yati annahul ghayah allati laisa syai'un wara'aha, Ada kalanya dia melihat bahwa itu merupakan puncak yang sudah tidak ada lagi di belakangnya. Wa imma lil unsi bihi biwujudil halawah fihi. Ada kalanya dia terhenti itu karena sudah senang dengan adanya halawah, adanya kemanisan ibadah batin, kelezatan ibadah batin yang dirasakannya. Wa imma lil qanaah bihi, ada kalanya pula dia terhenti itu karena dia sudah merasa puas dengan demikian. Lianna man tahaqqaqa fi hadzal maqam, kemudian karena orang yang sudah mantap duduk di makam tauhid sifat ini, lahul karamah minallah subhanahu wa ta'ala, dia sudah punya karamat yang diberikan Allah subhanahu wa ta'ala. Orang ini sudah bakaramat nih. Sudah bakaramat dah. Misalnya, nah, orang ini katayyil makan waz zaman. Orang ini sudah diberi Allah karamat, misal melipat tempat dan masa. Melipat tempat. Orang ke Makkah mustinya 10 jam, nya mungkin hitungan detik sudah sampai ke sana. Orang yang baca Quran itu paling bisa misalnya sehatam sehari, inya 3 jam sudah hatam Quran. Nah, sudah dilipat Allah kepadanya itu masa. Dilipat Allah kepadanya tempat. Handak ke mana inya pergi, hitungan detik sampai ke sana. Nah, itu dia sudah merasa nyaman dengan itu. Sudah merasa cukup dengan itu, sehingga tidak ada keinginan lagi untuk naik ke tingkatan yang lebih tinggi, yaitu nur apa, tauhid bizzat tadi. Tauhid bizzat atau nurul ihsan. Inya sudah merasa cukup di nurul iman, sudah merasa cukup di tauhid sifat, karena sudah ibadah zahirnya sudah lezat, ibadah batinnya sudah lezat. Apalagi ibadah zahir sudah lezat, ibadah batin sudah lezat, handak ke mananya pergi, hitungan detik sampai ke sana. Wal kasyfi anil mughayyabat, dia sudah mendapat kasyaf daripada hal-hal yang gaib. Nah, dia sudah bisa melihat perkara-perkara yang gaib karena itu karamat yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Wa ghairihima minal karamat, dan selainnya daripada karamat-karamat. Nah, banyak pula mereka itu hanya sampai di situ, tidak ingin lagi melanjutkan kepada yang lebih tinggi, yaitu makam nurul ihsan tadi. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Wa imma li'adami syaikhin mursyidin, ada kalanya pula dia terhenti di situ karena ketiadaan guru yang membimbing dia. Gurunya misal wafat misalnya, nah, sehingga tidak ada lagi yang bisa mengarahkan dia untuk bisa naik tingkat kepada selanjutnya itu. Lianna man sahiba syaikha fala budda an yurahhilahu ilal maqsud, karena orang yang beserta guru, nah, tidak boleh tidak, si guru itu pasti akan memberangkatkan dia kepada tujuannya. Kalau dia terus beserta gurunya, gurunya pasti akan membawanya sampai kepada tujuan puncak, yaitu bisa mentauhidkan zat Allah Subhanahu wa taala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi di sini ada tiga sebenarnya, di hikmah yang ke-152 ini ada tiga. Satu tadi manusia awam. Nah, orang yang hatinya itu kada kelihatan apa-apa cahaya. Nah, sehingga tertutupi oleh nafsu. Tertutup nafsu, dikuasai nafsu, pikirannya hanya kesenangan dirinya, tujuannya hanya makhluk Allah. Nah, ini jangan sampai kita terhenti di situ. Jangan sampai terhenti di situ. Tinggalkan kedudukan itu. Kita harus mesti naik. Nah, paling kada kita naik ke makam ashabul yamin, jar orang. Nah, yang pertama tadi kedudukan awamul muslimin. Kebanyakannya orang muslim duduk di situ. Yang dipikirnya kesenangan hidup, mati ke surga. Nah, itu. Itu pikirannya orang yang awamul muslimin, hidupnya sanang, matinya ke surga. Itu pikiran awamul muslimin. Kalau orang yang berakal, yang dipikirkannya adalah keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidup dalam dunia diridhai oleh Allah, dan di akhirat pun berjumpa, bertemu dengan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu sebenarnya orang yang berakal di situ. Nah, awamul muslimin ini hidupnya mencari kesenangan, yang ditujunya adalah penilaian, penghargaan makhluk. Nah, ini yang tidak ada cahaya hati ini mesti tinggalkan. Jangan lagi di situ andaknya kita. Nah, kita perlahan kita naikakan. Nah, kita naikakan. Kalau kita masih di situ duduknya, kita kada akan bisa nyaman beribadah. Kada bisa nyaman beribadah kalau kita di situ nah. Dipuji urang, nah bisa ai nyamannya beribadah. Oh, si anu tuh beribadah, tambah rajinnya. Karena yang ditujunya makhluk. Kalau urang kadada memuji, apalagi mencela, inya ampih beribadah. Ampih beribadah. Nah, ini orang yang hatinya buta, ditutupi oleh tebalnya makhluk dalam hati ini. Dia beribadah rajin bila dipuji, mundur bila dicela orang. Nah, bila hati kita macam itu, bahaya. Bahayanya apa? Kena mati kada membawa Islam. Itu bahayanya, dikhawatirkan matinya kada membawa iman. Jadi dicela orang kah, dipuji orang kah, kalau kita beribadah tuh bagus sudah. Bila kita beribadah tuh bagus, kada perlu menunggu celaan orang, kada perlu menunggu pujian orang tuh kada perlu. Beribadah tuh bagus. Nah, jadi hati kita nang macam ini mesti dirubah maka. Dirubah maka. Jangan lagi tujuan tuh hingga makhluk Allah. Tujuan itu hingga makhluk Allah, pujiannya, sanjungannya, segala macam daripada makhluk. Ini mata hati kita sudah tenggelam dengan tebalnya itu. Nah, jangan sampai terhenti di situ sampai mati. Mesti naik kita. Paling kada naik kita ke ashabul yamin. Ashabul yamin artinya orang yang duduk di makam nurul Islam, orang yang sudah bisa mentauhidkan af'al. Nah, paling kada di situ kita. Kalau mati, ya mati di situ. Jangan sampai di bawah tadi. Nah, sudah sampai di ashabul yamin, sampai di nurul Islam, tauhid fi'il. Nah, mudah-mudahan kita bisa naik lagi ke atas. Naik ke atas, makam tauhid iman, makam tauhid sifat. Sehingga bila kita melihat apapun, mendengar apapun, kita ingat bahwa itu adalah kudrat, iradat, ilmu, hayatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, di makam ini kita bisa selamat daripada ujub. Di makam ini kita selamat daripada ria. Di makam ini kita selamat daripada berpegang kepada selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makam di tauhid sifat ini. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Nah, sebagian orang lagi semakin mengecil, semakin sedikit, ada orang yang disampaikan Allah Subhanahu wa Ta'ala ke makam ihsan, makam tauhid bizzat. Nah, orang ini apabila dia melihat sesuatu, tidak ada yang dia lihat, hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak lagi fiilnya, tidak lagi sifatnya, tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini sudah lebih daripada wali lagi ini. Bukan hanya karamat, tapi berbagai macam karamat zahir dan batin akan diberikan Allah kepada orang yang berada di kedudukan ini. Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share.